Ilitum Karbi Anglong pen NC Hills along kachingthurji an asai amokha, lasi Article 244 along ke ketoklo. Lapen ilitum Article 244A along aper thu do thu chetlang. Article 244A along ke ilitum ahemprek, kenangji ahemprek, ilitum kachehangver ahemprek ladak tokpi do. Lasi Article 244A along ke kopilo ketok ke ladak ke formation of autonomous state pusi ketok. Lasi pini anta klardak pen ilitum aphan nangthan abang avelang. Anpar ke ilitum hemprek, hemprek pulo tangte ilitum hemprek ason dopik. Hemprek ason ilitum dopik ason ke lahelo. Ilitum ahemprek kenangji ke ilitum ke, ilitum kebe keche aso pen dorap pen hemprek kenangne. Ilitum Sixth Schedule ateng pen ilitum methang ajakong, ilitum Karbi lapen Inglong aso atum ahemprek si nangji. Apotsi nanglitum aphan kachiningri ke lahelo, nanglitum sitame non ephong labangso MP kilik ahut abang ke nanglitum kaprek matha thera, nanglitum lakhai lapen longri aphan chemathara, nanglitum la APHLC mate la kisi arjan along nanglitum jokpo pusi ningthepon do. Athe labangso alam kaike sitame nelitum APHLC asong pen kaningjever alam ke lahelo. Ilitum aron dokok. Ilitum APHLC atum pen keche aso aphan voter list pen ingthanlap nangji. Keche aso aphan longle apatta ta ingthanlap nangji. Keche aso aphan tribal trading license tame ingthanlap nangji puke lake lamso kelidon atum. Lake ilitum a-ain jongsi ave, aron jongsi ave pulo tangte pini arni ilitum la-an alam kaningje ke ilitum aphan jer nangbenglapji. Lake ilitum klardak pen chini nangji. Bonsitame pini arni nelitum la APHLC asong pen la-an alam kethe kaningje sitame aron dokok pusi ilitum ningje undetlo. Apot ilitum labangso aron ke masapso chethan nangji. Si ilitum Sixth Schedule alam ta chethan nangji. Kopi pusi Sixth Schedule kemanlo dei. Bharat kachari aron along, Constitution along, laso aron along ilitum aphan angdeng nangpipikok apotsi pini arni ilitum sitame laso angdeng along pensi ilitum ta charibomlo. District Council along sitame ilitum aron ave pulo tangte District Council sitame chari un-elo. Si Bharat kachari adangpi along sitame ilitum aphan 12 an kachari angdengpi aron do. Laso kachari aron along pen ilitum aphan therok angdengpi along ansi ilitum Karbi lapen Inglong aso atum aphan nangkeraikomji aphan ilitum aphan la Sixth Schedule abang nangpi-ikdetlo. Laso Sixth Schedule alo along ketok atenglo pulo tangte pini Karbi Anglong ilitum ke ladak ke angdengpi 20 along pulo tangte ketok angdo pusi pini arni ilitum APHLC asong sitame kachesong varet. Angdengpi 20 along ketok ateng pulo tangte lake Karbi Anglong ke Karbi area pu ta tokte, Dimasa area pu ta tokte, Garo area pu ta tokte, ladak ke tribal area pusi ketok.